kembali ke channel saya David PJS ya teman-teman. Ya kali ini saya coba memperkenalkan atau membuat video lah ya untuk bagaimana cara mempergunakan microwave yang saya mau buat video ini. Yang ini microwave-nya. Nah, baiklah, ini mesin belakangnya ya. Kali ini saya akan menggunakan microwave Inotrix, modelnya nomor MOK 23A, buatan Singapura, warna putih. Kita akan mencoba memasak Indomie ya. Ini Indomie kuah, ini Indominya. Nah, ini tempatnya bersama dengan sendok. Oke. Ikutin terus ya. Untuk penyetelan sebelum kita masak itu Indomie. Nah, ini posisinya harus di high. Tidak boleh di middle high dan tidak boleh di terlalu grill kombi. Dia harus di high karena itu di pertengahan dan itu sudah standar di sini. Kalau ini timernya itu biasanya itu harus 2 menit setiap. Kalau kita mau memanaskan, memasak ya, minimal Indomie itu harus 2 menit. Oke, jangan lupa. Jika sudah menandakan masak, dia akan berbunyi ovennya. Kita tunggu ya bunyinya seperti apa. Nah, itu dia bunyinya. Oke, sekarang kita keluarkan itu. Setelah itu kita keluarkan Indominya dari alatnya setelah kita buka. Nah, ini Indominya sudah masak. Sekarang kita bawa lagi ke sini, kita aduk. Ini harus kita lakukan 2 kali untuk masak Indomie ya. Itu harus 2 kali masak Indominya. Kita buang dulu air pertamanya. Bentar ya. Nah, kita buang airnya, kita isi lagi ya. Dia harus dimasak 2 kali supaya Indominya kentang. Sekarang kita akan mencampur dengan bumbu. Nah, ini tidak perlu kita buang airnya karena ini air Indomie kuah. Terima kasih.